mandibulise kanti zawukhetha Yeah. inyembezi apha Maria noJohana. Hallelujah. Ngexesha abheke emnqamlezweni. Amen. uMaria ushayile. And uMaria uphelelwe lithemba. Yes. Bazali. Ithi ngelixesha athonywe uYesu. Nale themba livela kuYesu Kristu. Utamjonga uMaria afike lila afike noJohane elila bazali athi mfazi nanko unyana wakho nyana nanko unyoko ngetasa ubanikithemba lokubangaba mabangaphelelwa lithemba endleleni likhona ixesha lokubangaba siphelelwe lithemba Nikeza lokuba siphelele lithemba ubanikelo themba lokunye banikelo themba uYesu Kristu uthi mfazi nakunyana mfazi nakunyana wakho utakumjonga afike uJohane na inyembezi zisidla athi kamjongayo athi nyana athi nakunyoko sikelo themba Sikolo mapi, sikolo themba, zinyembezi. Kodwa ilizodashiya ngalo apendleleni. Singacabanga. Yeswi. Kayiphuma majiphutha. Yesu Kristu mnikelo themba. Uthi mnikelo themba. Johane noMaria. Kodwa xa nihambayo ningacabanga apha endleleni. Nkosi mayisika lofika kulilo. Una phakathi.